Mau tuh rasa, mau tuh. Luat nih ulah tuh. Ngadi tuh si Junah. Arani si Junah hadde. Biju du tala kere jola ni pangalaw ni. Pitik. Iyo, marai do bebe baju kon. Aman pa ko kere jote. Kamu punya dong kere jolannya. Iya, mendung doh deh. Wah, lu minum kok sama yang gue juga. Aman apa kok kere jo. Halo. Oh, halo le. Le. Naguru dulu le. Daang le. Kalau pepek-pepek songoni do. Kan itu le kan. Daang le off do saudarion. Kan baju ni lai baju seragam tak kerja nama hiang. Daang le ba. Baru cuci depe sude. Ala na ofia. Daang bero baju msi bena yes be. Cuci nakin na pedang nang mahiyang nene mobu do lembab or kafe wel kitu luar songo ne mendung do ora nang mahiyang kon. Maksudnya nasa pijan jo pakai jo baju mejo le. Mahiyang do le sanga do pe. Unang tiling gumpay la ito non. Itur tunamo hopi ba la tu laku tunamo hopi. Setor mahiyang sanga do le. Oh. Ola. Oke le. Ada ya. Oke le. Iyo, ada yang jumpi kan? Wah, ngolor talaba kare joba. Lang man ni biar langsung mau pakai baju keng mahiyang rayu. Mau tuh rasa, mau tuh. Luat nih ulah tuh. Ngadi tuh si Junah. Arani si Junah hadde. Biju du tala kere jola ni pangalaw ni. Pitik.
Memang nang kasama de. Wah, horo le. Masa sama ni tam le. Dia to hiwa. Dia tu sama dia dulu le. Ba dia to hiwa mada. Tuna panasi bai, tuna mohobi bai nimmu. Ai horo ku mendung doari. Jadi gitu dia horo ibelai baju nilai. Gabi bai to ber. Ku buat ai sa termos. Namo hopi, ku siram. Ku roda misi. Kan hawa no dokon tuna mohobi bai tuna panasi nimmu bai bai tu si. Di mama hiang gemela marai do. Daga. Ai lo malai. Lai do no to mo songoni. Bala piga drumpe di belai air panas tu si. Dang no lo mahiyangi. Oto nei hole. Ah, na guna katam. Awas no double baju pada tora. Itu to hiwa. Urat. Ah, dang ano ko to lai. Memang lai do jul manau to. Lai. Lo nei hole. Dang ano ko to lai. Alai magaboy. Iya, ini jempi gitu. Wah, kalau tempat ada lupa. Ah, lang man ni biya biya semua pakai baju kung mahiyang rayo. Dia tahu wow. Dia tahu wow mana? Halo. Hele. Halo. Wah, horo le. Masih sama ni tam le.